Kasabay kan pagselebrar kan Mother's Day, sarong nanay sama nito albay an nalapnusanin kublit sa pagsalbar sa aki kaining nawalat sa laog kan nasusulo nindang harong alas 9:30 nin aga kanakaaging Mayo 12. Binisto ang biktima na si Maricel Bagamaspad, 42 anyos kan Purok 3 Barangay Balasbas sa nasambit na banwaan. Sigun kay Fire Officer 4 Cesero Ordinero, an OIC Municipal Fire Marshal kan Manito Fire Station, sarong concerned citizen ang nagpasiring sa saindang opisina. Alas 10 nin aga kan parehong aldaw, nga ni i-report ang nangyaring insidente. Sa investigasyon, mantang naggagaro-garo, pigsusog ni Maricel sa luwas kan saindang harong ang saro pa kaining minor di edad na aki. Nawalat sa loob kan harong ang 2 anyos kaining aki na nasa crib. Hasta pagbalik niya, naabutan niyang nagkakaraba na ang saindang harong. Sa ibong kan makusog na kalayo, pinirit ni Maricel na iligtas ang sa iyang aki na maswerteng daiman na kulugan sa pangyayari. Sa pag-interview ko po sa iya, ma'am, nung nasusulo na daso paninda, nahiling niya. So aki niya, yaon duman sa laog, aranin duman sa doktor. Sa gitna lang po itong paninda mo, ma'am, nasa 3x4 ang size niya. Tapos pig rescue po niya, di naman niya sa akin, nahiling niya nagkakalayo na. Ito po ang natamaan pa po siya ng pagluwas niya duman sa fire scene. Duman siya tinamaan po sa may balikat po and then sa kanan braso. Gibo sa light materials ang harong kaya marikas na luminakop ang kalayo na uminabot sa primerong alarma. Total na 9,000 pesos ang winalat na danyos kan kasulo. Late na nga ni po kami, ma'am, na inform, ma'am. Kaya pag abot ni ma'am ng tropa duman, ma'am, nag-overrolling na silang, ma'am. Kuha na talaga siya, ma'am. Wala naman, napagpagyabangan, ma'am. Tinry daw, ma'am, nung iba na magtabang duman. Nagkataon lang, ma'am, na ura daw tubig, ma'am. Ura tubig. And then, dahil tulusin nakapod. Nagparabibidyo na nga ni po, ma'am, sa iba. Imbis na mag-apod sa tuya, nakikimahirak po ang buro. Pero umapod po muna kamo sa muya para po makadyan po kami tulos. Mag-upload muna po bago mag-video. Thank you very much po. Sa datos kan Manito BFP, ini ang primerong best na may nagbungkaras na kasulo sa saindang banwaan ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.